Halo, assalamualaikum teman-teman. Sore hari ini kita mau mancing lagi ya. Kita persiapan untuk menyiapkan rangkaian dulu teman-teman. Kita pakai 3 mata kail aja teman-teman nih. Kita pasang dulu. Oke, kita cari jangkar dulu kawan-kawan. Kita buka dulu. Sepertinya arusnya deras. Kita pakai umpan belut sama ikan. Umpan dulu kawan. Oke, kita pasang terlebih dahulu.